Бусулба дин гӀиллакхца догӀуш дац шена йоӀ йича холчу хӀиттар. Тахана цхьаболу дай шайна кӀант вича, гуттар а чӀогӀа самукъа долий, хазахеташ, той хӀиттош, хьакъикъаташ деш хьийзаш хуьлу. Амма цунна йоӀ йича, гуттар а цунна стигалара Дала бала боссийна санна, холчу хӀуьттуш хила. Иза динца догӀуш дац. ХӀара бусулба дин тӀедалале керста нах хилла иштта. Дала Къуръан чохь и билгал ма-дарра, царна кхаъ баьккхича хьуна йоӀ йина аьлла, цуьнан юьхь а холчу хӀуттий хийцалуш хилла бусулба дин тӀедалале. Амма вай иштта хила дезаш дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «Шу зудабераш ца дезаш ма хуьлийла шу. Шайн йоӀарий бар ца дезаш ма хуьлийла шу». ХӀусамехь а зудабераш хилар синтеме, самукъане дика болх бу иза. ХӀара хьадис Албанис бух бош дац аьлла юьххьехь. Цул тӀаьхьа таллам а бина, хӀара бух бош хилар билгалдина Албанис. Ахьмад бин Хьанбале цхьа хабар тоьхча, хьенехан йоӀ йина аьлла. Ахьмад бин Хьанбалс олуш хилла, цуьнга дӀаолийла шен йоӀ йинчунна. ДӀабахана болу пайхамарш йоӀарий дай хилла.